Les voy a compartir en menos de un minuto el clima tan maravilloso que está, miren. Una mañana muy temprano aquí en Pinaltepec. Apenas si se alcanza a ver aquí, a distinguirse la laguna, miren. Una hermosura de clima. Banco de niebla muy, muy, muy espeso. Es niebla, pero también se vuelve agua. Las plantas lo absorben y les encanta muchísimo este clima. Una mañana bastante, bastante cafetera.